Youngster khan ke kobole mon ja tu, nijor nijor jaga te thaki kena. Hello viewers, welcome back to my channel. Bishi din piche te aji enaka aro apni khan osor te ekta video enaka update information dibole ahi ase de koina first te etu janai di ase. To hodai din aro hodai kheli thake etu nisna youngster khan karne ekdam bhal information enaka dibole ahi ase. Open futsal tournament etu organize kuri ase Langsa Hills Sporting Club khan pra. To first te champion te 1 lakhs hobo, runner up te 50,000 hobo, aro semi finalist khan ke 10,000 each dibo. Aro individual prize khan bi bishi ase. Aro registration fees tu 7,000 hobo koi kena etu janai di ase. To Langsa Hills Sporting Club tu kote laga ase koi kena manu khan bishi confuse khai thakibo aro najana khan kote la ase koi kena ena bhabna kuri thakibo. Etu karne moi etu clear koi di ase. Langsa Hills Sporting Club tu koile tu Lampong Shengha laga ase aro tate school bi khuli kena ase aro etu football club bi khuli ase, eklor te enaka khuli ase de koi kena etu bhal khapor etu bi janai di ase. Yate youngster khan karne bishi bhal khapor ase. Yate open futsal tournament organize kora ke tate sob manu participate kuribi. District district laga hoile bi etia Mon district pra osor ase, Tuensang, aro Mokokchung, aro Dimapur, Kohima, kiman osor te ase Mon district pra. Para tak apni khan bi team loi kena ahi kena participate kuribi de koi kena etu bi request kora la kotha aro information etu koi di ase. Aro kiman Mon district te kiman youngster khan ase aro kiman bosti te ase, kiman area ase, tate pra sob team khan banai kena, ekta ekta team banai kena hoile bi bosti bosti pra enaka ahi kena participate kuribi de koi kena information aro etu request kora laga etu kotha etu bi janai di ase. Nijor nijor jaga te youngster khan bishi ase football khela khan, tahan ke encourage kuribi. Aro tahan nisa pani khai kena enaka alag alag jaga te enaka thaka la tu enaka laga bhal opportunity pa time te bosti laga hobi, town laga hobi, club club khan hobi, youngster khan ke tahan ke opportunity enaka dia time te tahan ke participate kuribole dibi de koi kena etu bi kotha bi janai di ase. To etia moi sob koi dise aro tate information khan aro tate contact number khan etu tu moi yate video te moi di dibo. Tate sai kena apni khan nijor nijor la club khan utu laga apni khan registration etu kuribole pare koi kena etu koi di ase. Chalo, parise koile tate tournament te log kuro sob manu. Bye bye. To yate youngster khan ke kobole mon ja tu nijor nijor jaga te thaki kena.